السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله. الصلاة والسلام على رسول الله. Вай йолу урок ю Къуръан деша Ӏамош, нохчийн маттахь. Элпаш тӀе дӀадуьйладелла дара вай, огласовкаш хьалха кхолу урок тӀехь вай йийцина. ХӀинца следующий букваш, элпаш. Хьалхара дерг, юкъара дерг, деш чаккхенехь муха дохка гойтуш, дешнаш деша Ӏамош, тӀаккха деша доьшуш, тӀаьхьара деша доьшуш, иштта, иншааллахӀ. Молла дӀа вай. Так, хӀокхахь, тӀаккха Ӏарбойн маттахь букваш разный хуьлу. ТӀаккха ша ма-дарра цхьанхьа диллина доцчехь, масала, хӀара санна, цхьанхьа диллина. То есть ша ма-дарра буква ша ваьлла делча, даш юккъехь доцуш иштта хуьлу вай, б. ТӀаккха даш хьалхахь деана шайна хӀара санна хуьлу, даш юккъехь деачий. Иштта хӀара ду, даш чаккхенехь, иштта хӀара каждый букваш хӀокху урок тӀехь иштта гайтина ду вайн. Цундела цуьнах вай кхета. Масала, тӀаккха хӀара т кхаа кепара хуьлуш ду, конечный дерг. Иштта т хир ду, хӀара таун марбута олуш дерг ду, тӀаккха хӀара ду иза. Иштта хӀара хотта ца лучу хенахь, даш хотта дала йиш йоцуш дош деанчу хенахь дуьллуш долу таун марбута ду, хӀара дош хотталуш дерг ду. ХӀара обычный та ду. И ши та разный догӀу дашехь, иза шен тӀекхаьчча урокехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. ТӀаккха кхидӀа дешнаш хӀокхо муха яздина хӀунда аьлча, хӀара ба, масала, хӀара ба а, хӀокху начальный, хӀокху муха диллина гайтина. Бахьаса юккъехь далийна цо хӀокху джабуна аьлла. Ну, конечный далийна цо джуниба аьлла. Иштта хӀора дашехь хӀокху диллина дош ду. Та, са, нун, я, джим, хьа, хо. Уьш дерриге иштта хьадалийна ду вайн тӀехь. Вай хӀинца иштта дӀа, тӀаккха керла везаш волчунна атта хилийта йоьшур ю. تاجر، بتل، ثبت، قلة، مرة, хӀорш и та разный хуьлий гойтуш, кху хьадалийна. Амма тӀехь иштта хотталучу хенахь и та дуьллу, хоттадала йиш йоцучу хенахь, ра деанчу хенахь цуьнан хотта йиш яц, цундела иштта дуьллу. ТӀаккха хӀорш хотталуш долу букваш ду хӀокху вай хьадалийнарш. Ба, та, са, нун, я, джим, хьа, хо. ТӀаккха хотта ца луш дерш ду. ТӀаккха цхьана агӀор хотта ца луш дерш ду, вукху агӀор хотта ца луш дерш ду. Делахь хӀорш муьлххачу агӀор хотталуш дерш ду, хӀокху далийнарш, единственный хӀара цхьаъ, хӀокхура хӀара цхьа та доцург. ТӀаккха хӀокхо иштта хьадалийна тӀехь. ХӀинца ثبت، حسر، حنث. Хьо меттехь нун, масала, начальный, юккъехь, конечный. نبت، خنب، جبن، يبس، ليرث، بني، جنح، حجب، حبج، حبط، بحث، نبح، خبث، ثخن، زتخ. Иштта деша чекхдолу вай, деша ву мела атта, иншаллахӀ. Видео жимма дика яц болуш. جحن، حجن، طنب، حنط، رجح، أحن، ختن، وجس، زبن، بطر، وثن، رجب، بطح، نجب، حنك، طجن، ربح، بجح، ختن، رطب، ذبح، رتج، وجب، ثبج، بحت، نبج، حنش، وحش، جنس، ثبط، نتح، طحن، ذبح، بطن، طحن، نجح، نحس، خبن، وخش، نخب، نبط، طبخ، جحظ، رتب. رثب، نجب، نجس، وجن، زنخ، بطش، زنج، ذنب، تبن، حبك، نتج، خبط، نبش، وطن، رحب، ذبن، أنث، نبش، طبخ، أجن، نخس. Вай иштта кхидӀа урок чала, и шай вуьш дӀайотур ю. ХӀара мелла дешнаш дийша деза. ТӀаккха начальный, конечный, средний миччахь шен деанчу хенахь дош, то есть элп муха дуьллу хаийта. ХӀара элпаш дегге довза деза, хӀорш дегге хьалха хӀотталуш дуй хаьа, юккъехь хӀотталуш дуй хаьа, тӀаьхьарий дуьхьал хьалха тӀе хӀотталуш дуй хаьа дуй. ХӀорш запоминать до, уьш тӀехь болх бийр бу, иншааллахӀ. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ.